Bonzour, mes chers compatriotes. Nou fer sa ti video la zordi pou explik ou lor lafer LGSC. Kouma ou kone, ena plizier anplwaye de LGSC ki ti met deor, bann dimoun ki pe travay dan minisipalite, bann dimoun ki pe travay dan district council, se bann dimoun ki pe ramas salte, bann handy worker, bann attendant. E finalman, seki inn arive, se ki nou ti al lakour lane dernier e nou demann enn stay pou ki lafer de judicial review et ekoute dan le fon. Alor, pandan 8 mwa, nou resi konserv zot anplwa, zot resi travay pandan period Nwel, lane, zot gagn zot bonus, e la, an zanvie, le 23 janvier de cette année-ci, finn gagn le zizman final. Dan le zizman final, a plizier repriz, Lakour Siprem dir ki bann anplwaye la pena okenn fot de zot par. Alor, kouma ou trouve a la paz 20, zot dir applicant's appointment, li ti legally invalid parski le chairman de la LGSC, sou lansien rezim, inn donn limem bann pouvwar ki, dapre lalwa, li pa ti ena. Alor, se sa seki lakour dir kom rezon ki fer bann dimoun la zot appointment ti invalid. Me an mem tan, Lakour Siprem dir ou koumsa, ki bann applicants la, setadir lezanplwaye de la LGSC, they were not responsible, they could not be answerable. E li dir ou osi, true it is, ki sa bann dimoun la were not at fault for the illegal appointment. Sa baze lor seki chairman la inn fote. Alor, anplwaye pena okenn fot. Chairman ansien rezim ena fot, dan fason ki li, li'nn pran bann pouvwar pou li ale, pou al fer bann appointment. E lakour dir, kom enn obzervasion final, "It is abundantly clear from the facts and circumstances of this case that the applicant's employment was terminated through no fault of their own." Zot pena okenn fot de leur part. Zot blameless. Zot beyond reproach. Zot pena nanye pou zot repros zot. La, dan enn sitiasion koumsa, nou dir tou bann dimoun la, nou ena enn posibilite pou nou fer apel devan le Konsey prive du roi d'Angleterre, les cinq Lords ki sieze dan Privy Council. Me an mem tan, nou dir nou bann klian ki zot ena posibilite atann pou gete eski LGSC pou repran zot. Nou, nou ti panse ki kan sa arive, nou'nn avoy enn let LGSC, nou'nn avoy enn let a bann lezot otorite pou dir, eski zot pou repran sa bann dimoun la, mintnan ki Lakour Siprem inn dir ki pena okenn fot de zot par, e se lansien chairman ki a blame dan fason ki lansien rezim ti pe fer bann zafer. 6 zour apre, zizman gagne le 23 zanvie, 6 zour apre, le 29 zanvie, LGSC tir let termination, met tou dimoun deor, with immediate effect. Alor, malgre lobzervasion de lakour, LGSC met tou dimoun deor. La, nou'nn zwenn tou nou bann klian, nou'nn dir zot koumsa, get sa, nou ena trwa sime devan nou. Enn, ou kapav asize atann, gete si LGSC pou repran ou, me selman le problem, se ki ou dele lapel, li fini le 12 fevriye. Ou ena 21 zour, dapre lalwa, pou ou fer lapel. Si ou atann apre le 12 fevriye e zot pa pe repran ou, be, ou kapav dan enn sitiasion ki ou pa pou kapav fer lapel e ou'nn perdi travay la toulede. Alor, enn sime, se asize, atann, gete si LGSC, en son âme et conscience, li pou repran ou. Deziem sime, se al pourswiv pou domaz. Parski lakour inn dir pena fot de ou par, ou kapav al pourswiv pou domaz. Parski ou konn LGSC, ou pa konn ansien chairman, nouvo chairman, ou kone ki LGSC inn anplway ou e LGSC met deor. Aster lakour inn dir pena fot de ou par, ou kapav al claim domaz. Deziem sime. E trwaziem sime, se al fer lapel devan konsey prive pou ranvers sa zizman la. La, seki inn arive, se ki tou bann anplwaye, zot inn inpe soke par lefet ki lalwa donn nou 21 zour pou fer lapel. Me selman, LGSC, dan 6 zour mem, li fini met tou dimoun deor. Li pa'nn respekte sa 21 zour ki lalwa done pou fer lapel la. Parski zizman la sorti le 23 zanvie, ti gagn drwa ziska le 12 fevriye, 21 zour pou nou fer lapel. Kan nou'nn koz ar bann klian la, kan nou'nn koz ek sa bann anplwaye la, e nou'nn dir zot, se zot ki bizin donn nou instriksion mintnan, ki zot oule nou fer pou zot. Alor, lamazorite de sa bann dimoun la, samdi dernie, dir nou koumsa, ki zot anvi fer lapel parski zot anvi lager pou lazistis. Seki zot dir nou, seki ou kone, nou o pli ba de lesel dan sa sistem ki ena dan Moris la, nou ramas salte. Me selman nou anvi lager pou lazistis parski pa kapav ki enn chairman sou lansien rezim fote e ki LGSC limem li pran desizion apre pou li met travayer deor parski enn chairman inn fote, e ki chairman? Chairman de la LGSC limem. Savedir LGSC ti anplwaye, LGSC inn met deor, parski so chairman inn fote, e anplwaye pe pey lepo kase. Nou ena enn zizman zordi ki dir lakour mem pe dir ki pena fot de zot par. Alor, dan sa ka la, sa bann dimoun la, e nou tre fier de zot desizion, zot inn dir, nou al delavan, nou fer lapel. Alor, dimans, lindi, mardi, merkredi, nou'nn travay daraspie tout lekip legal, e ozordi mo ena plezir dir ou ki nou'nn fini loz nou ka lapel pou demann liv Lakour Siprem pou al devan le Konsey Prive di Rwa d'Angleter, le cinq Law Lords ki pou ekout sa kes la. Ena enn lot rezon ki bann anplwaye la inn dir nou ale al fer lapel. Se parski zot dir nou koumsa, be sa zizman la kapav servi kont ninport ki anplwaye dan lefitir si li res koumsa. Parski enn anplwaye kapav pena okenn fot de so par, me so rekritman inn fer dan enn fason ki sa dimoun ki pe fer rekritman la inn fer enn zafer ilegal ouswa enn zafer invalid. Anplwaye la inn travay pandan plizier mwa. La, dan sa ka la, zot inn travay depi septam 2024 ziska zanvie 2026, e enn sel kou zot gagn enn let la ki'nn terminate with immediate effect. Alor, pou sa pa arive dan lefitir osi, zot inn dir nou fer lapel devan Konsey Prive di Rwa d'Angleter. E mo dir ou fran, sa bann dimoun la, zot kapav o pli ba de lesel an term travay ki zot fer pou nou sosiete, me selman zot ena kouraz, me selman zot ena enn sime drwat. Alor, 130 parmi bann la ki ti la samdi dernie, inn desid pou al delavan, nou, nou travay pou zot e nou loz lapel pou demann conditional leave Lakour Siprem pou nou al devan le Konsey Prive di Rwa d'Angleter. Dan sa lapel la, nou ena 12 pwin dapel. Nou ena de pwin ki tous a interpretasion de la Konstitision, seki nou apel bann grounds of appeal as of right. E apre, nou ena 10 pwin dapel lor seki nou apel great general public importance or otherwise, kot li tous piblik an zeneral. Alor, sa 12 pwin dapel la, se dan laplikasion ki nou'nn fini mete, nou'nn fini loze. Ce lundi, l'affaire va être appelée devant le chef juge e la LGSC ek le minisipalite, district council konserne pou bizin vinn donn zot stand. Mes chers compatriotes, sa bann dimoun la, zot travay ramas salte, burial ground attendant, handy worker, zot debous drin, zot lev lisien mor lor sime, zot fer tou kalite travay pou ki nou, nou kapav viv dan enn plas prop. Depi ki'nn met tousala deor la, ena enn gran problem, sirtou apre Kavadi, ena boukou plas kot ena bann zafer ki bizin dimoun pou ramas salte, me pena dimoun pou ramas salte aster. La, LGSC bizin al pran nouvo dimoun. Ki dimoun li pou pran, dan ki kontex li pou pran, sa li pou gete limem. Me selman, sa 130 ki'nn met kes la, zot fer lafierte de nou sosiete, parski zot pe lager pou lazistis pou tou lezanplwaye de Lil Moris. Anplwaye zordi, anplwaye fitir. Mersi boukou, mo pou tenir ou okouran de seki kontigne arive dan sa kes la. Mersi.